Karbi Rong Asar amei Koilamati pen pherengke amei kangni. PDP BJP SI Hemalong Beneficiary Sanmilan to Autonomous District Parliamentary Constituency along scheme Tedo Arunadoi PMAYG Pencheng Lok Aputhak Mai Padopon. Kedamtang Nipai Great Roxy Busi Kachiklo Volunteer ni Nilip Pen Angtan pherengke tum Rong Asar aphan Arjuje Pin Pen Rong Arlo Nanglut Kaprek Abirta Pachithak Aputhak Ningkang Samse Chipaklang. Lakhain Korapho Nilip Constituency Kaparlo Koilamati Doigrung PS Arlo Bopong Asar Arong Arlo Kedo Kedam Tam Koilamati Lem Sunbang Arlo So Alam Ki Kiklang Ajo Kedam Tang ni Pai Great Roxy Bosik Volunteer ni Lam Ki Ke Phobek Arlo So Ahem Humridam Se Lapen Koilamati Lems Amai Phobida Singnar Ahem Dam Se Karju Pater Tok Aputhake Rong Asar Chinidun De Pusi Pini Koilamati Rong Asar Amai Tum Ningkang Samse Chipaklang Pon Athema Rong Rup Kachukim Polote Heme Jangre Kiduk Keplang Lapen Lamki Lampong Suri Sita Rong Asar Pen Chinki Chithan Et Bisar Kinder Padodet Apisi Ajat Ason Sita Kaprek Abirta Pachithak Asai Do Pusita Nili Press Club Aphan Hang Pensi Birta Pachithak Ji Lasinon ke Rong Asar aphan Arjuje Pin Pen Rong Asar aphan Man Peng Pipon Pepin Pen Rong Rup Nangki Lut ke Ningkang Samse Pusi pherengke amei long Karbi Rong Asar amei Koilamati aro tumlam the Chipaklang Pon Nilip Pen Kolom Sing Teron Report News 18 Difu Alang litung Karju Pater Tok Aputani litung Koilamati Rong Asar Pen Ning Samse Atike alang litung Rong Asar Pan Lang Plot Ason se alang tung ke klem pon posi ni tum Ning Samse Chipaklang Pon Lapen pon hini lalo lapu so hello ke damtang lapu puthot tarik Great Roxy pamu ben lagi pu hanjang laso pen ke wa korte tum ladak Bopong Asar Rong along alam ke utha alang litung dak ewang pen mate Rong Asar pa Arjuje Pin pen Karju Pater Tok labangke nilitum Koilamati Rong Asar hin benta ning sam ningkang samse Chipaklang no Niliphan stami kechok chi nang teklong lipin pen approve of pin pen niliphan la puso nang karbok pon tap niliphan illegal la kam ke claim la pengke tangkat chodet poi hua lam nang karbok bang ke nilining duglo la sin nilitai nu karbi la perong ru gachari gachalog bang thekde rede sata katok averar korti tumpe niliphan bang so chakong nang pilo rong ru gachari ji phan nili thek un an pen nili la bang so sai ni chodeng sin nili bor I pen nili rong ru pe mege pe chok ye phan nili kam claim pon Sitamin non son nili phan son lapu non tebok tere lapu alam kalidelo don rawang bong lapu alam kalidelo sitame karbiang long adang pc nili rong Bopong Asar arong asar ka rasteron ke klem chok chi nili phan lapu sonak ko maki sitame nili tum alang litum han ko rat phan ke parju nai do kok pulatan te ni tum alang litum han litum da che parju ji athela dang litum lili long ta jo so basi la so bang ke litum ding sabse de lo pe thelam ge la son lo jitu Bopong Asar arong asar rasteron phan alang litum wang pen alang li thang nat ta ke chok chi alam ai pin pe jo alang li tum Karju Pater Tok lam ki ke bok thap son la so bang ke Rong Asar phan alang li tum la son ba klem ke janai polo athe Rong Asar pulo tang te ladak pir the ki duk doji heme jangre pir the do aji hal hai pang ri pang don je bang ke Rong Asar hello la penang li tu wang pen ladak nang li tum bang ke nang pang ri thek the de ji hai ka do ka we Rong Asar si do lo Pini Nipain Koi Bosi Kachiklo 21 number Borjan Constituency Kaparlo HDP BJP Mondol Committee Asai Hemalong Beneficiary Sanmilan of 3 Autonomous District ST Parliament Constituency along Askim Arunadoi PMAYG Ahemso Ration Card Ayushman Card Penchenglok Ason Alam Ko an long le ke long anatuma phan karchu ponamai padopon Labangso amai BDC Chairman Sonaram Singnar Anparta Borjan BJP Mondol Committee amai phu pensimai chipehem phu ponlo lapen alohi sarpo aman pen
nang chitong dun surjarong par MSc Borjan Lapen Pha Pangjang Amit Kamprai Office Secretary East Karbi Anglong District Committee Lapen BJYM Amai Phu Sundar Tiso Jivan Chandra Pathak Borjan in Charge XEM KAAC Kalpana Tisopi Mohila Morcha Amai Phu Lapen Kedo Dun Man Kedo Tom Chitong Dun Si Mai Ardi Pidun Lo Labang So Amai Long Disimet Pet Borjan Radatum Koan BJP Sarkar Along Pen Jai Jivan Mission Arong Tien Lapen Hemso Sige Chilang a card Ayushman card ration card Arunajoy self help group atumaphan kerat kipiason longdun anatumaphan card cho mate kachupha Lapen kewang ji asengkan Indiang kang PMP election kido long jia long chirap chito do nang ji kaditel lahai kilong an ason tame avedep po pusi kirap longbek nang ji pute kewang ji MP election un an ke chirap do nang ji pusi chethan chipare pon Litum dak Borjan angkang long beneficiary सम्मेलन मते लाभहक सम्मेलन लाभहाटी सम्मेलन पर बang so kideng pon ra lo isi litum kidam tang tarik thokke me chiklupen continue isi maha jan sampark ko isi party pen isi program do hada radaphan kachitong radpen thok kachin pidhu kasi kepre asai do lo la si piniang deng mangke kidam tang ningkan sirkep Narendra Modi sarkar bang depen Radaphan kidukela radaphan ke claim pi kedam pi halasong ngong angbong PPC kipilong loma halatum hanal ali nang long dum beneficiary hadi